10 nga sugador iti natiliw iti Sitio Binaybay, Barangay Agaman, Baguian, gapu iti panagtutupada iti naayat nga panangberipikar iti biang iti PNP kalpasan ti pannakaawat impormasion, naaktuan dagitoy manarimaan iti panagtutupada iti nadakamat nga lugar ket saan a nakataray dagiti adda iti nadakamat nga lugar. Naala kadakuada iti 10 sibi a manok a parapallot, maysa pay nga natay a manok, ken kasta meten siam nga piraso iti tadi, pito nga plastik ti skateboard, ken maysa pay nga sharpening tool, ken maysa nga gaffer set, ken tallo nga cage box, maysa nga sling bag, ken kuarta nga agbalor iti, agdagup iti 11,340 pesos, Idol Bernard. Ti inventaryo ket nakonpiskar dagitoy babaen met lang ken iti suspek nga naaktuan iti panagtupada iti nadakamat nga barangay. Sigsigurado met lang nga nagreklamo ti piskal kontra iti panagsabong dagitoy nadakamat tatta 10 nga individual iti ili ti Baggao iti probinsia ti Cagayan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak RMN.